43 сертификаты дӕр райстой, хӕсты быдырӕй чи нал сыздӕхт кӕнӕ йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, ахӕм ветеранты бинонты уӕнгтӕ. Цӕгат Ирыстоны хицауад цӕрӕнбынӕттӕ рахай кодта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 40 ветеранты бинонтӕй фылдӕрӕн. Республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министр Касаты Таймураз куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй уый ивгъуыд азимӕ абаргӕйӕ у дыууын бинонтӕй фылдӕр. 2018 азы уыцы нысантыл схардз кодтой дыууын цыппар ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕздӕсӕм хатт милуан сомы. Ацы аз та цас хардз кодтой, уый нӕ фӕбӕлвырд кодтой. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, азы райдианӕй нырмӕ хатдзӕгтӕ радтой, инвалид кӕмӕ ис, ахӕм ӕвддӕс бинонтӕн. Уый фаронимӕ абаргӕйӕ у 11 бинонтӕ фылдӕр. 2008 азы ууыл схардз кодтой фондз милуан ӕмӕ 700 000 сомы. Уыимӕ ма ацы азы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ хӕстон цауты архайджыты бинонтӕй дӕр фаронимӕ абаргӕ иу фылдӕр райстой сертификаттӕ. 2008 азы уыдысты ӕртӕ, 2019 азы ӕхсӕз мӕймӕ та цыппар. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, йӕ цӕрӕнбынат ныууадзын кӕй бахъуыд, ахӕм бинонтӕн та 2019 азы фыццаг ӕрдӕгмӕ радтой 400 сертификаты.